pičku materinu. Jebem ti više to platinu. Znači, jedan, sad se ne može plasiti. Jel dobar kotač? Ne. A ti neko spor? Kotač? Kotač u kurcu skroz, nemaš ga više na autu. Jeste okej? Nema kotača, otpao je. Gove. Boks. Dobar? Nije, ali dalje... Suzer, dobar? Kaj je s autom? Kotač ti otpao. Sve ostalo biti. Dobro je, samo kotač, stop. Ovdje, ej. Samo kotač, je.
Precisa.